1993 сыллаахха алтынньы 19 күнүгэр бастакы президеммыт Михаил Ефимович Николаев Саха сиригэр урбаан сайдыытын пуондатын тэрийэргэ уураах баттыыр. Күн бүгүҥҥэ диэри пуонда 32 сылын урбаанньыттарга анаан араас чэпчэтиилээх өҥөнү, көмөнү оҥорон урбааннарын сайыннарыыларыгар тирэх буолар. Биһи пуондабыт күн бүгүн үс хайысханан үлэлээн олорор. Бастакыттан урут уруккаттан үлэлээбит хайысхабыт бу кыра уонна дьоҕус урбаанньыттарга хаччы иэс биэрээһинэ, кыра бырыһыаҥҥа, кылгас срокка уонна 5 миллиоҥҥа дылы хаччы биэрээһинэ. Иккис көрүммүт буоллаҕына 2009 сыллаахтан киирбитэ. Бу биһи урбаанньыттарбыт бааннарга бараннар хаччы ылалларыгар залогтара тиийбэт буоллаҕына, биһи пуондабыт поручительство быһыытынан биэрэн, бу урбаанньыттар баҕалаах уммаларын ыланнар бэйэлэрин үлэлэрин үлэлэтэллэр. Уонна тобу 2021 сыллаахха биһиги пуондабытыгар бу оҥорон таһаарар пуонда диэн тэриллибитэ. Бу промышленнай предприятиелары биһиги өйүүбүт. Манна улахан суумаҕа өйүүбүт. 5 миллиоҥҥа дылы иэс хаччы биэрэбит. 5 сылга дылы болдьоҕо. Департамент сыалын соругун туһунан кимнээххэ эһиги микрозайм, үп көмө биэрэҕитий, туох докумуоннар ирдэнэллэрий уонна оттон төһө кэм кэтэһэллэрий бу туһунан? Биһи микрозаймытын орто уонна дьоҕус урбаанньыттарга биэрэбит. Налоговый реестрга баар буолуохтарын наада. Ол туһунан туоһулаах. Ол быһыгар индивидуальный предпринимателлэр в основном биһиэхэ кэлэллэр, уонна организацияларга биэрэбит. Индивидуальный предприниматель с налогообложением самозанятых эмиэ биһиэхэ займ ылыахтарын сөп. Олорго буллаана максимальный суммабыт 1 миллионга дылы. Икки сылга дылы регистрациялаах хаҥа урбаанньыттарга 2 миллионга дылы көрүллэр көмө. Оннааҕыларга биир сылтан ордук уже регистрациялаах үлэлиир бизнестаахтарга 5 миллионга дылы көрөбүт. Годный займ ставкабыт биир бырыһыантан 13 бырыһыаҥҥа дылы түүҥҥү туругунан срокку былааны үс сылга дылы биэрэбит займытын. Биһиэхэ займ ылалларыгар хайаан даҕаны пакет документов биэрэхтэрин наада. Онтобут банк гениттэн атын соҕус, кыра соҕус, дьоҕус соҕус биһиэнэ буолар. Булааны учредительскай документтар холбора наадалар. Организация булааны обязательно устава, протоколлара, приказтара барыта бар буолуон наада. Финансовый документтарын хайаан да биһиэхэ көрдөрүөн наада. Икки сыллаах декларациялара туттарыллыбыт налоговайга. Бантан үс справка, расширенная выпискатын көрдөрүөн наада биһиэхэ. Налоговайтан икки справканы хайаан да аҕалар. Зайнарбыт биһиннэрэ буллаанна залогка биэрэбит биһиги. Ол залогтарын туһунан докумуоннар эмиэ наадалар. Выбрал. Недвижимость буолуон сөп, транспорт көрөхпүтүн сөп, оборудование алабыт. Ол онтойдарын холобура биһи сыаналыыбыт. Фонда бэйэтэ сыаналыыр. Ол туһунан биһиэхэ туһунан отделлаахпыт бэйэтэ көрөр. Билиҥҥи туругунан холобура урбаанньыттар улууска баар буоллахтарына биһиэхэ бэйэлэрэ кэлимиэхтэрин да сөп курдук буолан таххар. Центр мой бизнес нөҥүө биһиэхэ обращайся гыналлар. Консультациянан толуохтарын сөп. Онлайн приложение нөҥүө биһиэхэ залогтарын эмиэ көрдөрөллөр. Ол аата биһиэхэ фондаҕа баттыы эрэ кэлиэхтэрин сөп, эбэтэр төрүт даҕаны Центр мой бизнес барытын да баттыахтарын эмиэ сөп. Оннук туруон эмиэ көрбүппүт. Срокпут былаана полный пакет документов хайаан да биһиэхэ биэрбитин кэнниттэн уже 10 үлэ күн иһигэр көрөбүт, хайаан да эппиэт биэрэбит. Ол туругунан холобура биһиэхэ клиент ыыттаҕына менеджергэ таххар, холобура менеджер киниэхэ эппиэттиир. Холобура пакетка толоруу, ханнык документ тиийбэтий, нигин барытын эриэн этэллэр, суруйаллар. Ону барытын түргэн соҕустук главное көннөрүө охсуон наада холобура, урбаанньыт ону эмиэ өйдүөн наада. Тоҕо тэхинэ справкалар буоллаҕына 30 күн действуйдууллар буоллаҕа дии российское законодательство диэннэ холобура бантан бастакы чыһылаҕаллаҕына холобура аныгыскы ый бастакы чыһылатыгар уже справкатын срога ааһар ону былааны биһиэхэ эмиэ тутуһабыт холобура хайаан даҕаны отделбыт кыра соҕус дьоҕус соҕус бары клиеннары кытта үлэлииллэр напрямую хайаан да эппиэккэ таххаллар социальнай сетинэн да эппиэттиибит эрийэбит даҕаны бэйэлэрин да лично көрсөн көмөлөһө сатыыбыт төһө кыалларынан. Здравствуйте. Консультация. Здравствуйте. Ага, киирэн олороҕун? Аха, манна олорон. Аатыҥ ким диэний? Мин Варварикова Нина Алексеевна диэммин. Аха. Эһи ипыгыт туо Оо, депо. Аха. Тугунан дьарыктанаҕытый? Биһиги буоллаҕына приготовление готовой еды по магазинам, буфетам, ресторанам. Онно эҥин раз были полуфабрикаты еще готовим замороженную линию. Овощи готовые, котлеты, там салаты, супы и так далее. Хаһан арыйбыккытый бу Юрлицоҕутун? Балаҕан ыйын бастакы күнүгэр былырын. Былырыын. Бүтүрдү сылахха аха. Сыл аҥаара ааспытча. Аха, ровно. Оччоҕуна эһиэхэ бу хаҥа хаҕалааччылар диэн старт диэн программанан ылыаххытын сөп биһигиттэн. Бу манна 2 миллиоҥҥа дылы холобура. Но ставката кыра буолар. 6-7 бырыһыан. Ону эһи эти производство оҥорон таһаарар эйгэҕэ үлэлиир буолаҥҥыт, эһи ставкаҕыт холобура 6% буолар сөп. Манна туох залог наада, бу ылар сууммаҕытын 100% эппиэттиир залог наада. Ол аата 2 миллиону ылар буоллахтына 2 миллиоҥҥа эппиэттиир буолан наада. Недвижимость, транспорт эбэтэр оборудование буолуон сөп. Эһи именно туохха ылаары гынаҕытый? На закуп продуктов, уонна микроклимат предприятия самого производства улучшить. Били хас биирдии цехпытыгар определенная температура тутуллуон надо, чтобы срок хранения кычаабатын гына. Онну гынан били сплит система, система вытяжной игин онон атылыһаммыт туруорукпутун баҕарабыт. Ага. Оччоҕуна эти сылгыт туох чем болар хөп? Пополнение оборотных средств диэн буолар. Ити обороткаҕа холобура сырье киирэр, материалы, ремонт буолуон сөп, аренда, коммунальнай. Эти эһи потребностаргытынан көрдөххө оборотка диэн буолар. Бу сылга үс сылга биэрэбит. Уонна целевой отчет туттараҕыт. Сыл аҥаарын иһигэр биһи хаччыбытын туттан туох целевой отчет туттарыахтааххыт. Бу биһи хаччыбыт именно льготный целевой займ диэн буолар бу дьэ. Ол иһин ону туохха туттубуккутун көрдөрүөхтээххит. Бу 180 хонук бериллэр. Ну, 6 ый ити отчет туттарарга. Уонна биһи хаччыбытын уже туттуохтааххыт ити кэмҥэ. Так, бу пакет документов. Маны буоллаҕына бэҕэт учредительнай докуменнэргит, финансовай докуменнэр, налоговай, туох залог докуменнэр наадалар да, холобура, недвижимость буоллаҕына ЕГРН выписката, кадастровый паспорт, уонна бу бэҕэт учредительнай тэрилтэҕит туохтара докуменнэрэ. Бу докуменнэри барытын биһи электроннай почтабытыгар ыытыаххытын сөп. Аха, эбэтэр манна аҕалан биэриэххитин сөп. То вопростар үөскээтэхтэринэ холобура хоруйуоххутун да сөп, эрийиэххитин да сөп, ону эн биир арыллыыбыт. Аха, уонна кэлэн маннык толору пакет биэрдэххитинэ, менеджер ананыаҕа, кини эһитини кытта инникитин үлэлэһэр буолар. Курирующий менеджер диэн аха. Чэ, үчүгэй кэлээриҥ дьэ. Биһи группа анализа и оценки именно залог көрөр диэн хүрбөй сыллаах тэриллибитэ. Ол иннинэ залог юридическай отделга көрүллэр этэ. Онно бу Залог отделын оҥороору тэрийээри Российский экономический университет имени Полиханова үөрэммиппит, профессиональный переподготовка ааспыппыт. Эрдэ буоллаҕынан залогтары холобур көрөллөрө боростой сыанатыттан биир дискон көҕүрүүр буоллаҕынан билигин бу биһи дискоммут арый гибкай соҕус, ол залог көрүҥүттэн тутулуктаах, ханна турарыттан, хас сыллаах оҥоһуулааҕыттан инник элбэх критерийтэн тутулуктаах. Залогу биһиэхэ бастаан заявка биэрэллэр. Онно ол заявкаҕа төһө сумманы ыларга даннайдарын биэрэллэр буоллаа биһиэхэ. Онно туох залогу биэрэллэрин докуменын биэрэллэр. Ону биһи ол докуменынан ыламмыт залогу үөрэтэбит. Правовой өттүн көрөбүт, обременениелаах туһуох ту, ограничениелаах ту, хатаан биһи ылыахпытын сөп туһуох ту диэн көрөбүт. Онтон уже физически тиийэн осмотрдубут залогу. Бу залог баар эбит дуу, ханна турарый, хайдаҕый, характеристикаларын бартын кумаахыны кытта сибирээйдээн көрөбүт. Урут буоллаҕынан өттүтүн курдук юридическай отделга баар этэ. Юридическай отдел көрөр этэ. Онно туох били методика боростой соҕус этэ, били просто залоговый дисконнера баар этэ. Бу баччаһын ылах диэтибит, баччаһын атын көҕүрэттибит диэн. Билигин рыночный сыанатын таһаарабыт, залоговый дисконнарбыт гибкай соҕустар, залог көрүҥүттэн тутулуктаах, төһө сыллаах, ханна турарыттан бартыттан ол тутулуктаах муннук хамсыы сылдьар дисконнаахпыт. Мин оо депоттан кэллим. Бу пакет документов хомуйарын диэбиттэрин аҕаллым. Үтүө күнүнэн, мин аатым Мариана. Мин эһиги менеджергыт буолабын. Эһи хаҥа заявка биэрэҕит да? Аха, бастакыбытын. Бунан дьарыктанаҕытый? Приготовление готовой еды по магазинам, буфетам, онна фабрика кухни, полуфабрикаты готовим общепиттерга. Хаңа дьарыктанан эрэҕитта. Ага. Иһи заявкаҕыттын, докумуоннаргытын көрүөҕүм. Икки неделя иһигэр эһиэхэ эппиэт кэлиэҕэ. Финансовый комитет решениетын эһиэхэ этиэҕим. Ага, хорошо, спасибо. Иэс биэрии хайысхатыгар холобура 800 миллион иэскэ олорор эбит буоллаҕына, оччолорго да батта ити просрочка буоллаҕына, күн бүгүн онтукабыт 400 миллион алы түһэн турар. Ону эргийэ сылдьар харчыбыт суумата миллиард 300 этэ. Онтукабыт күн бүгүн миллиард 670 миллион буолан турар. Онтон урбаанньыттарга күн бүгүн көмөлөһөр күүспүт быдан күүстээх. Онтон ити поручительство биэрэр хайысхабытыгар манна буоллаҕына капитала буоллаҕына 460 миллион этэһэр. Күн бүгүн биһигини онно улаатыннаран, Хахабыт сирэ поддержкалаабыта бюджеттан харчы кэлбитэ уоннуттан бэйэбит дохуоппутун эбинэн-эбинэн күн бүгүн 900 миллион ылы ити капиталы таһаардыбыт. Ол аата биһиги урбаанньыттарбытыгар атын баантан кредит ылалларыгар элбэх поручительствоны биэриэхпитин сөп. Уонна улахан поручительствоны биэриэхпитин сөп. Очоҕуна кинилэр кыра залог биэрэллэр бааҥҥа. Бэйэлэрин чааһынай баайдарын, долларын диэххэ да. Оннуттан ити промышленность өттүгэр хүрбэ биир сыллаахха хайысха тэриллибитигэр хүрбэкки сылга миллиард аҥара харчы кэлбитэ. Бу федеральнай бюджеттэн. Онон олус улахан KPI-дэр бааллар этэ. Үс сыл иһигэр толорботохпуна, ити харчы барыта төттөрү федеральнай бюджекка төннөр этэ диэн. Ол эмиэ улахан сыал-сорук буолан турбута биһиэхэ ылламмыт. Оттон өпкөлүлээн, өптөөх урбаанньыттарга биэрэн үлэ миэстэтин таһаарыыта баар этэ, инвестицияҕа, капиталга харчы угуутун эмиэ ирдэбилэ баар этэ. Ону барытын толороммут, бит да хоккубайа биһиги федеральнай бюджекка төннөрбөккөбүт, манна Хахабыт сиригэр хаалларан, ити фондабыт билигин бэйэтин бэйэтэ уйунар тэрилтэ буолла, миллиард аҥара капиталлаах. Оттон уонна биир основной бэйэбит ыалбытын хадаачабыт диэххэ дуу, бу поручительство биэрэр хайысхабыт тохсунньуга туспа тэрилтэ буолан барыа. Кини бардаҕына, дьэ биһи урбаанньыттарбыт бу иэс ылар хачча хайысхабытыгар солуок быһыытынан ити поручительство биһиэхэ көмөлөһөр буолар. Күн бүгүн ити инструменынан туһаммакка олороллор, биһи урбаанньыттарбыт тоҕо диэтэргин директор биир бу лиибинэн биэрэн бараммын бу лиибинэн поручайся гынар кыаҕым суох. Ол иһин оттон сөптөөх ыалынан толкуйданан билигин туспа тэрилтэ буолан кини арахсыахтаах. Андрей Егорович бу гарантийнай деятельностин бар дии холобура бу фондаҕа тиһинэ бу манна хайдах үлэлэһэҕитий отон урбаанньыт холобура ти залогун биэрэр түгэнигэр залога холобура суох буолуон сөп этэр бу бэриллибит сумматыгар тиийимиэн сөп араас манна балаһыанньа буолар буллаач бу манна дьэ хайдах үлэлэһэҕитий урбаанньыттары Биһиги былаана фонд развития предпринимательства биир сүрүн хайысхата эмиэ гарантийной деятельностен буолар. Ол сүрүн сыала буллаҕына биһиги предпринимателлэрбит финансовай организацияттан кредит, лизинг, банковскай гарантия ылар буллаҕына, биһиги буллаҕына онно көмөлөһөбүт. Көмөлөһөбүт диэн тугу диэн холобура предприниматель буллаҕына баантан кредит ылан баҕарар. Онно буллаҕына саҥа саҕалааччы да буоллар, үлэлии да сылдьар буоллаҕына киниэхэ залога суох буолуон сөп. Оччоҕуна буллаҕына биһи фондабыт киниэхэ поручитель буолар. Уонна ол биһиги улахан бион хеттон барыһын кини залогун сабабыт буолар буоллаа дии. Ол түмүгэр предприниматель урбаан кредит ылар. Тоҕо диэтэргэн буоллаҕына финансовай организациялар лизинговай да буоллун, кинилэр барыта һэм биир обеспечение диэни көрдүүллэр. Принцип кредитования диэн бар. Улаата возвратность, обеспеченность диэн. Ол онно биһиги барытын биэрэбит, онно көмөлөһөбүт. Гарантийная деятельность Россияҕа эмиэ барытыгар атын субъектарга бааллар. Эмиэ ити биһиги Министерство экономики Российской Федерации нормативнай документарынан олоҕуран биһиги бу көмөнү оҥоро олоробут. Бу микрозайм биэрбит таһынан өссө урбааннарга поручительство биэрэбит. Улаата буллаҕына бу хайысхабыт Россиян Министерство экономики документарынан биһи гарантийная деятельность диэн өҥөнү оҥоробут. Улаата буллаҕына по микрофинансированию холобура Урбаан 5 миллионтан ылбат буоллаҕына, кини өссө элбэх сумманы ылар түгэнигэр баантан холобура 5 миллионтан өлбөҕү ол гынан баран киниэхэ залога суох буоллаҕына эбэтэр тиийбэт буоллаҕына биһи урбааммыт биһиги партнердарбытыгар тиийэр холобура бааҥҥа уонна этэр биһиги фондабыт поручительствонан кредит ылыахпын баҕарабын диэн да оччоҕуна буллаҕына баан бэйэтэ кини заявлениетын көрөн быһаарыны ылан биһи фондабытыгар заявканы ыытар. Биһиги эмиэ көрөн мааммыт ол урбааҥҥа кини кредитигэр сөпсөһөн поручитель буолабыт диэн решениебытын ыытабыт. Ол түмүгэр буллаҕына урбаан хаччытын ылар, 5 миллионтан да элбэх буоллун. Кыра да сумаалыан сөп, ол көмөбүт урбааннарга сайдараларыгар көмөлөһөр. Онно хас сылга дылы буолан хөбүй? Биһиги документарбытынан биһиги 10 сыл иһигэр поручитель буолабыт. Ол иһигэр биһиги кини эппиэтинигэр эппиэттэһэбит. Холобура, кини тэрилтэтэ кыайан төлөөбөтөҕүнэ, биһиги ол ииһин сабабыт, онтон урбаан бэйэтэ уже биһиэхэ төннөрөр ол сумманы. Ол түмүгэр кини үлэтин салҕыыр, банкротствоен барбат буолуон сөп. Эбэтэр кини дьылатын хаппакка үлэлиир дальше. Ол аата эмиэ көмө буолар. Бу 2020 сыллаах хайан салайааччы быһыытынан ананан кэлэҕин. Манна туу кырахаттары көрсүбүккүнүү, балаһыанньа хайдах этэй, онотон саҥа салайааччы саҥа сүүрээннэрдээх кэллэҕин дии, манна саҥаны тугу киллэрбиккини бу пуонда өссө инникитин сайдарыгар. Мин ахсынньы икки күнүгэр 2020 сыллаахха ананаммын бу пуондаҕа үлэлии кэлбитим. Оччолорго биһиги Орджоникидзе 20 диэн ол адреска үлэлии олорбуппут. Онтон элбэх ыарахаттары көрсүбүппүт биһи бу пуонданы атаҕар туруоруутугар кэккэ боппуруостар да бааллара бу пуонданы хабан кэбиһиэххэ дуу маннык проблемалар баар буолуохтарына кыанабыт дуу диэн онуттан министерствобит еще полномочия биэрэн бэйэн быһаар диэбиттэрэ онуттан мин бу 93 сыллаахтан үлэлии сылдьар пуонда бу урбаанньыттарга төһөлөөх элбэх көмөнү оҥорбут пуонда хайдах хох буолан хаалый диэн бэйэбэр хадаачча туруоран бараммын оттон үлэлэтиэххэ наада диэн быһаарыммытым. Ол кэнниттэн дьэ биһиги үлэбитин саҕалаабыппыт оттон хамаанда уларыйыыта буолбута. Онтон иэс хаччы биэрэр портфельбыт 80% просрочкаҕа индибита. Ол иһин ити просрочкалары биһи ыламмыт оттон хокуон быһыытынан суукка биэртэлээн урбаанньыттарбытыттан төннүтэлээн саҕалаабыппыт. Оннотон бу биһиги пуондабыт 16 сылтан дойдубут киин баана бар дии, Центральный банк Российской Федерации диэн. Итиннэ бэринэр уонна киниэхэ отчуоттуур. Ол отчуоттарбыт барыта ыарахан баайытык бараллар этэ, элбэх баҕайы нарушениеҕа түбэһэр этибит. Ол иһин баазабытын көннөрөргө санаммыппыт. Онон онтон сити 21, 22 сылга бааза көннөрүүтүнэн күүскэ дьарыктаммыппыт. Бу клиеннарбыт дааннайдара, кинилэр хайдах төлүүллэрэ, урбаанньыттар хайдах залог биэрбиттэрэ, кинилэр хайдах просрочка атаххаллара атаххабаттар ити моменнарын барытын быһаарбыппыт. Ону тэҥинэн репутацияны көтөҕүүгү диэҥҥэ. Бу пуонда аатын Саха иһэригэр төлөрүтүү диэн аһа итиннэ күүскэ үлэлээбиппит. Улуустары кэрийэн саҕалаабыппыт. Ото бастыы кэмҥэ арый ыарахаттар бааллар этэ бу. Улууска тиийдэххэ биһи урбаанньыттартан наһаа мөҕүллэр этибит. Биһиги хабыллаларын бэйэҕит үлэлээбиккит, кими да киллэрбэт этигит, улуус урбаанньыттара кэлбэттэр, барбаттар этэ диэн онуттан ол эмиэ биһиэхэ улахан вызов буолбута, бэм тус бэйэбэр эмиэ. Онтон улуустары кэрийэн бу биһиги аһаҕаспыт, биһиги урбаанньыт ким баҕар кэлэн ылыан сөп, бу государство биэрэр льготнай кредитин, поручительствотын ылыахтарын сөп диэн дакаастааһыҥҥа үлэҕэ киирдибит. Онтон чэрчитинэн уоттаан көрдөххө, 23, 24 сылга биһиги олорор дьиэбит хайдах эрэ арендаҕа олоробут диэн эмиэ пуонданы мөлтөтөр курдук этэ. Пуонда бу урбаанньыктарга күүс-көмө буолуон баҕарар буоллаҕына, биһи хайаатар да бэйэбит дьиэлээх буолуохтаахпыт диэн. Ол иһин оттон ити хадачаны туруораммыт 23 сыллаахха бу билигин олорор офиспытын атылаһан, ремоннанан 23 сыл бүтүүтэ көһөн киирэммит билигин бэйэбит истиэнэлэр истиэнэлээхпит, онтон урбаанньыттарбыт киирэннэр наһаа үөрэллэр, махтайаллар. Бу пуонда кырдьык биһиэхэ анаан үлэлиир диэн өйдөбүл кинилэргэ кэллэ уонна оптимизация быһыытынан эмиэ арендаҕа хаччы төлөөбөт курдук гына дьаһаммыппыт. Онтон 24 сыллаахха дьэ бэйэбитин көннөрүстэммит аны. Сайтпытын тупсарыахха диэн боппуруостар турбуттар. Онон сайтпытын хаҥалыы киллэрэн, үчүгэй сайты билин ыыттыбыт. Холобура бу любой урбаанньыт тыаттан сылдьар буоллун, куораттан сылдьар буоллун, просто интуитивно үчүгэй баары барытын баттаан, бэйэтин боппуруостарын быһаарар гына. Ону таһынан элбэх программалары ыллыбыт, түргэнник бу заявка кэллэ түргэнник обработкалыыр гына. Ону таһынан кинилэртэн элбэх справканы көрдөөбөт гына биһиги утары налоговайтан көрдүүр программалар бааллар. Үлэһиттэрбит оборудованиеларын хаҥаттыбыт. Ол былаана кэлин тиһэҕэр үлэһиттэрбит оттон ирдэбилбит улаатар үлэһиттэртэн оннуттан урбаанньыттартан кэлбит кумаахыны түргэнник обработкалыыллар диэн буолла дии. Алло, здраволарын. Ага, с Фонда развития предпринимательства. Финансовый комитет быһаарыыта таҕыста. Заявкаҕытын одобряйдаатылар. Хассын уон чааска баттаһа кэлиэхтин хатта. Ага, хорошо. Күүтэбит. Бүгүн биһи договор микрозайма баттаһабыт. Иһиэхэ 2 миллион одобренный процентный ставка алта быһыан буолар, онно срок займа 66 ый. Договоры кытта билсиһин. Биир улахан ситиһиибитинэн сыаналыыбын оттон биһиги үлэлиир хамаандабыт. Бу үрбэ сыллаахха кэлэрбэр үрбэ икки үлэһит баар этэ. Күн бүгүн 34 үлэһиттээхпит. Олор барытын хас биирдии хайысханан үлэлээн, хамсаан, бу отделларбытын элбэхтэ сыымайдаан, дьэ сөптөөх коллективы туруордубут диэн этиэхпин баҕарабын. Хас биирдии киһи тугунан дьарыктаныахтааҕын, хайа хайысхаҕа тугу көрүөхтээҕин барытыттан ыйыллан, кэрдиллэн, онтон күүскэ үлэлии олороллор дии саныыбын. 5 сыл иһигэр бэйэм сыанабылбынан оттон биһи пуондабыт чиэһинэйдик, сырдыктык уонна бу барыларыгар аһаҕастык үлэлиир пуонда диэн оҥоробут. Ото мин бэйэм бу дууһабар холобура сүрэхпэр өйдүүрбүнэн бу биһиги 32 сыл үлэлээбит пуондаҕа биһи бу 5 сыл үлэлээтибит дии. Онтон өссө хас сыл манна үлэлээн хамсаан хамаанда быһыгар сылдьан бараммыт иһин биир хаһан эрэ атын атын хамаанда кэлиэ, хаҥа халайааччы кэлиэ. Ол онно пуонда маннык атаҕар күүскэ туруохтаах. Онно биһи киниэхэ олох чаҕылхайдык үлэлии олорор тэрилтэни маннык тириэрдиэхтээхпит. Оччоҕуна биһи урбаанньыттарбыт эчэйиэ уһуохтаахтар. Бүтэр уһугар кинилэр кинилэргэ барыта охсор буолла дии. Манна буолбут интрига, манна буолбут туох эрэ сыыһа-халты хамнанаһын игин. Онон бэйэбэр итинник адачаны эмиэ күүскэ туруорунабын уонна күн-түүн аайы хайдах гынан барытын бу нууччалыы эттэххэ автоматизациялаан, хурукка-бичиккэ иһинээҕи дөкүмүөҥҥэ барытын киллэрэн бу мин ылан аахтым уонна ээ бу манна үлэлиир эбит диэн баран өйдөөн баран үлэлээн киирэн бу киһиттэн тутулуга суох буолуохтаах пуонда үлэтэ диэн бэйэбэр сыана туруорунабын уонна хадаача туруорунан баран ити курдук үлэлии сылдьабын. Оттон инники сылларга былааннарбытын этэр буоллахха, оттон капиталбытын өссө улаатыннарыахпытын наада. Биһиэхэ кэнники бириэмэҕэ бу урбаанньыттар кэлэннэр хайаапка биэрэллэр. Оннотон одобрение ылан бараннар биир-икки ый кэтэһэллэр. Улаата били хаччыбыт тиийбэт курдук батта. Хаһан эргийэн кэлэн урбаанньыттан үлэлээн эргийэн кэлэн төттүнэн кэллэҕинэ биһи хаҥа кэлбит киһиэхэ биэрэбит буолаа дии. Онон ити капиталбытын бүтэргэ күүскэ үлэлиэхпитин наада. Оннуттан иһин биир бүтүн республикаҕа үлэлиэхтээхпит. Биһи ити республикаҕа үлэлээппитин хайдах ситиспиппитин кэпсиир буоллахха, ити мин бизнеһим диэн киин бар дии. Центр мой бизнес диэн. Кинилэри кытта сөбүлэҥ түһэрсэммит, кинилэр буоллаҕына биһи улуустарбыт киин нэһилиэктэригэр барытыгар офистаахтар. Ол кинилэргэ кытта сөбүлэҥ түһэбэһэммит биһиги услугаларбытын, биһиги бу биэрэр дөкүмүөннэрбитин, консультациятын иин барытын онно оҥороллор. Ити буоллаҕына үлэлиир дуһуох да диэн боппуруос үөскүүр буоллаҕына үлэлиир. Тоҕо диэтэргин 5,5% биһи портфельбыт улуустан сылдьар урбаанньыттар. Ол аата бу 4,5 куорат урбаанньыттара, 5,5 бырыһыана улууста сылдьар урбаанньыттар. Онон улууска сылдьар урбаанньыттар дөкүмүөнү кытта Чиэһинэйтэхаттан үлэлэр арыйы мөлтөх оҕус кинилэр булаана хонууга сүйдүк үлэлииллэр, бэйэлэрин үлэлэрин барытын үчүгэй баайдык билэллэр. Документ боппуруоһа кэллэҕинэ кыратык намырыыллар. Ону ити киин бизнеһэ олуһун диэн көмөлөһөр биһиэхэ. Биһи онтон наһаа үөрэбит. Онно турбаанньыттарбытыгар аһаҕас буоллахпытын бүтүн өрөспүүбүлүкэҕэ. Капиталбыт 500 миллионҥа улааппыт. Холобур, уже миллиард 700 болбут капиталбыт. Бу фондмут шүдүкүлэрин көрдөрөр, холор хаччыны эргитэн капиталын улаатыннара турар. Бу бу хаччы төптөрү предпринимательлерге барар. Билигин кредитный портфельбит уопсайа миллиард 600 болбут. Быйыл биэрбит кредиттэрэ 600 тахса миллионга болбут. Антон аҥаардастааны холор биэхэ гарантийная деятельностьтан бар. Поручительство, на холор залог интиме плана, оннан хаччынан көмөлөһөбүт. Ол капитала икки төгүл улааппыт. Холор 400 миллионтан билин 696 миллион болбут. Онтон таһынан бир сыллаахха фондмут фонд развития промышленности полномочиятын ылан олорор. Онно аҥаардас биэхэ 500 миллионтан тахса капиталлаахпыт. Холобур промышленность айдыытыр туһугар. Ото фоммут үлэтэ таһымнаах былырыҥҥы планмытын уже толорон олоробут. Петр Максимовтын биһиги фонда иннинэ атын тэрилтэҕэ уһун бириэмэ үлэлээбиппит. Биһи бааҥҥа үлэлээбиппит. Кини бааҥҥа кэлэригэр эдэр специалист этэ, ыал аҕата этэ. Мин онно кини салайааччыта буолбутум. Эдэр специалист кини опыта суох кэлбитэ. Онно улаана биһи коллективпыт кинини үөрэтэн, көмөлөһөн, өйөөн эдэр киһини ол түмүгэр онтон аҕыйах сылынан кини бэйэтэ уже салайааччы буолбута атын подразделениеларга, онтон туспа бу атын улууска баран эмиэ салайааччы буолан үлэлээбитэ. Онтон туспа эмиэ финансовая организация салайааччыта буолан үлэлээн баран бу фондаҕа кэлбитэ. Онтон кини саа хамаанданы хомойорыгар миигин ыҥырбыта. Онно бииргэ үлэлээбитин саҕалаабыппыт. Кини салайааччы быһыытынан кырдьык бу бастаан эппитин курдук үлэ бииргэ үлэлээбит саҕалаабытыгар кини сайдыан баҕарар этэ, үөрэнэр этэ уонна туох баар общественный олоххо тэрилтэҕэ кини барыта кыттыныылар этэ. Ол иһин кинини биһиги инники эмиэ перспективнай үлэһит, салайааччы буолуо диэн көрөр этибит сөп. Ол иһин буллаҕына манна миигин үлэҕэ ыҥырбытыгар эмиэ сөбүлэһэн биир тэҥҥэ үлэлиэхпит диэн санаан үлэбитин саҕалаабыт. Онтон буллаҕына бастаан манна үлэлиибитин саҕалыырбытыгар фонда репутацията, көрдөрүүлэрэ намыһаҕа бары билэбит этэ. Ол сылларга, бэс сылларга, онтон буллаҕына бу бириэмэҕэ биэс сыл иһигэр биһиги тэрилтэни, көмөлөһүүнү, көрдөрүүбүтүн олох тосту уларытан үрдүк көрдөрүүнү оҥордубут. Ол барыта Петр Федорович эмиэ бэйэтэ көрүүтүнэн, салайааччы быһыытынан сөптөөх быһаарылланы ылан барыта бу түмүгэ буолар. Кини оннуттан бу Петр Федорович инники даҕаны салайан бардаҕына өссө биһи фондабыт күүскэ сайдыа диэн эрэнэбин. Бу урбаан сайдыытын пуондата биһиги Сахабыт сиригэр экономическай сайдыытыгар оруола улахан буоллаҕа дии бу манна эн санаан. Онотон бу биэс сыл иһигэр хас урбаанньыт бу эһиги өҥөтүнэн туһаннаный? Экономическай эффекта диэн, конечно, бар. Биһиги урбаанньыттарбыт ылыахтарын иннинэ бизнес-планнарын биэрэллэр. Ол онно хас үлэ миэстэтин таһаараллара, бу хаччын ыланнар ханна тутталларын, барытын кинилэр хурукка-бичиккэ, хайаапкаҕа киллэрэллэр. Биһиги хаччы биэрбиппитин кэнниттэн 90 күн буолан бараммыт эбэһээт кэтиибит кинилэр ханна ыыппыттарын. Ол аата ким эрэ маҕаһыын туттар, ким эрэ массыына ылынар, ким эрэ оборудование ылар, үлэ миэстэтин, онон соответственно, конечно, үлэ миэстэтэ тахсар. Оны күн бүгүн статистика көрдөрүнэн 104 тыһыынча киһи урбаан эйгэтигэр урбаанньыт, урбаан үлэһитэ буола сылдьаллар. Бу дьиҥинэн улахан көрдөрүү. Ону биһи пуондабыт бу 5 сылга сыаналаан көрдөххө биһиги почти 4 миллиард хаччыны иэс биэрэн аһаттыбыт маннык эргиитинэн 5 сыллаах эп. Ол онтон буоллаҕына 5 миллион эрэ просрочкаҕа таҕыста. Бу мин өйдөбүлбүнэн олох финансовай сфера бэйэм үлэлээбитим ыраатта. Бу үчүгэй көрдөрүү. Ол аата хаччы барыта хөпкө баран, хөпкө үлэлээн, хөпкө төннөн, хаҥар баанньыктарга итинник баран иһэр. Онтон бу поручительство биэрэр хайысхабытыгар биһиги 4 миллиард 300-кэ поручительство биэрдибит сеп, бу 5 сыл иһигэр. Ол поручительствоны туһананнар 10 миллиард 600 хаччыны бу бааннартан биһи хаха иһэрбит урбаанньыттара ыллылар. Онтон биһиги төһөнү бааҥҥа төлөөбүппүт буолуо ити ити 4 миллиардка 4 миллиард курдук элбэх харчыга поручайся гынан баран холобура бүгүн сыаналаан көрдөххө 12 мөлүйүөнү төлөөтүбүт. Ол аата эмиэттэн урбаанньыттар хөпкө туһанан, дьыалалара үчүгэйдик баран, хаччыларын төннөрөллөр буллаачы. Онон кинилэр хаччылары төннүбүт бол, ол аата биһиги социально-экономическай эффектынан хуттатахпытына ол аата хөпкө үлэлииллэр диэн. Сөпкө үлэлээбэт урбаанньыттар кэннэрэ хара за просрочка диэҥҥэ тахаллар. Оннуттан суут нөҥүө эҥин уже маннык быдьааһым төттөрү быдьааһым буолар булаа дии. Урбаанньыттары кытта үлэлэһэргэ тобытыы сиригэр игин тахсар этин до? Кэнники бириэмэҕэ бу улуустары миһилаайа күскэ кэриэбит. Онуттан мин барыам иннинэ эбэһээтилинэ бу реестр ылабын. Кимиэхэ бу быйыл көмөлөспүппүтүй, хайдах аадырыстарын ылан бараммын Били кэриэһэ көрөтөлөөччүм. Просто ааһан иһэн көрөбүн. Үчүгэй баайы көрөргө былырыын сылдьарбар маҕаһыын суох, быйыл сылдьарбар астыкпар маҕаһыын турар. Киирэммин көрөбүн һырдык, нэһилиэнньэ дьоно үөрэр, көтөр. Онуттан урбаанньыттарбыт диэн бу биһи олохпутун хайыннарар уонна тупсарар дьоннор. Батта бу таннар таҥаспыт, аһыыр аспыт, талбыт табаарбыт барыта урбаанньыттар аҕалаллар эрэ. Холобур, урукку курдук биир маҕаһыыҥҥа кэтээһин суох талбыппытын аһыыбыт, талбыппытын таҥнабыт. Онон бу дьон олоҕор-дьаһаҕар, дьон хайдыытыгар урбаан өҥөтө олус улахан диэн мин сыаналыыбын мин. Ол иһин оттон бу биһи пуондабыт маннык үлэлии туруохтаах, өссө күүскэ хайда туруохтаах. Онон маннык ааҕан көрдөххө сылга холобура 300 400 иҥнэрэ урбаанньыт туһанан ааһар. Бу биһи өҥөлөрбүтүн. Онон билигин була статистика көрдөрүнэн төрдүнтэн тыһынчаттан тахха урбаанньыт партия. Ол аата биһиги ахабааппыт олус кыра. Онон биһи ахабааппытын өссө улаатыннарыахтаахпыт. Онуттан урбаанньыттарбыт кредитнай историяларын харыстаан, барытыгар чиэһинэйдик үлэлээн, бу чэпчэки сыанаҕа, чэпчэки бырыһыаҥҥа кэлэр көмөнү эбэһээт туһаныахтарын наада диэн. Аны биһи устар бөлөхпүт депо тэрилтэҕэ кэллибит. Дьэтон бу тэрилтэ урбаан сайдыытын фондатыттан үп көмө ылбыта. Дьэ Нина бастаан туран билсиэххэ көрөөччүлэрбитигэр хайдах дьэ бу тэрилтэҕэ кэлэн хааллын, управляющий быһыытынан үлэлиигин. Аха, дьэ кыратык бастаан бэйэм Мин бастаан 2017 сыллаахха кэлбитим. Онно оскуоланы бүтэрэн бараммын студенный кэлбитим. Онно студенный сылдьаарыммын били эбии хаччы наада, онно манна барарга, аһыырга, күлэдииргэ диэммин токуйданан бараммын эбии подработка үөрэх кэннэ булуом диэммин токуйдаммытым уонна как раз объявление булбутум. Банкетный залга официанынан кэлбитим. Официанынан хаҕалаан бараммын администратор, онно управляющийга дылытаххыбыппыт. Оччоҕуна бу эйгэ эйиэхэ чугас буолла. Чугас аха, иккитигин чугас этте сыллаахтан уже общепикка үлэлиибит. Дьонтон бу тэрилтэҕит эһиэнэ тон барыгыт микрозайм ылбыт. Биһиги микрозайм ылбыппыт. Ол микрозаймыт көмө бөҕөтө буолбута. Ол микрозаймытын биһи туттан бу вытяжной система полностью оҥорбуппут. Биһиэхэ производство буолан хас биирдии цехха отдельно определенная температура буолуон наада. Холобура, мясной цехха минусовой, горячайга эмиэ определенный хас биирдии цехха туттарын гына биһиэхэ обязательно бу вытяжной система надо. Это микроклимат оҥорорбутугар. Ол иһин ол эбии хаччы көмө ыламмыт, биһиги бу полностью вытяжной системабытын оҥорбуппут. Хас биирдии цехха вытяжкалар, кондиционер игин бөҕөтө атыылаһаммыт туруорталаабыппыт. Уонна эбиитин ол хаччыны ыламмыт биһиги сырье атыыласпыппыт. Продукта, эт, балык игин бөҕөтө атыылаһаммыт билигин бу көмө ыламмыт үөрэ-көтө хайда турабыттар. Оннотон сыаҕы көрдөрүөххэ, хас үлэһит баарый, туох бородууксуйатын оҥорон таһаараҕытый? Биһиги цехпытыгар 33 киһи үлэлиир. Биһиги астыыр аһылыкпыт буолар, холобура, эҥин араас торуой, миин, салааттар, бэлэм закускалар, холобура бу цех закуски диэн ааттанар. Манна эҥин араас бу холобура чикен роллар, сэндвичтэр игин астаналлар. Анигири, онно эбиитин, холобура, ол торуойтан, миинтэн тохтообокко эрэ биһиги как фабрика кухня үлэлиибит. Ол фабрика кухняҕа үлэлээммит биһиги бэлэм рестораннарга, общепиттарга, кафеларга холобура бэлэм аһара буолбакка, в сыром виде холобура котлет, тефтель, кырбастаммыт эт, ыраастаммыт буспут уже овощи игин полностью били кадровый голод буолан билигин холобура элбэх повар тиийбэт дэ. Ону биһиги ол били рестораннарга, кафеларга, столовойга эбии көмө буоламмыт биһигиттэн холобура уже бэлэм аһылык барар. Кинилэр просто били буһараннар, жарылааннар холобура астыыллар. Бу биһиэхэ холобура мясной цех бу манна шоковой заморозка болар, биһи полностью готовим по новым технологиям. Холобура хас биирдии буспут аһылык шоковой заморозкаҕа киирэр. Ол шоковой заморозкаҕа киирэн эмискэччи тоҥон үчүгэй свойствотын, витаминин бардын ис-иһигэр хаалларар буолан уонна өр срогун тутуһар. Оннук же холобура бу вакуумнай аппараттарынан игин туттабыт уонна сувид технологиятынан при низких температурах. Ол иһин холобура биһи астарбыт срога уһун оҕус. Боростой билэ аһылык готовой аһылык 2-3 күн турар буоллаҕына биһиэммит хэттэ хонук турар. Онтон тоҥ аспыт үс ыйтан аҕыс ыйга дылы срогун тутуһар. Онтон дальше бардахпытына биһиэхэ бу это самый туох бу кухнябыт буолар горячий холодный цех биһиэхэ манан барыта манна астанан, кырбастанан, ыраастанан, холобура шоковой заморозкаланан баран биһиэхэ цех сборки и упаковки бар. Ол цех сборка упаковка үлэтэ буолар буоллаҕына холобура повардар улахан объема астааннар бу цехха биэрэллэр. Бу цехха кэлэн биһиги оҕолорбут, биһиги үлэһиттэрбит по порциям полностью разделяют хэп. Онно маннык холобура бу улахан гастроемкостарга буһан кэлэн маннык контейнердарга кутуллар. Онно бу маннык контейнердарга кутуллан холобура биһиэхэ би бу запаечный аппараттаахпыт. Аны маннык кыратык көрдөрүөм. Бу запаечный аппарат эмиэ тутулукта, наһаа тутулуктаах тоҕо диэн пищевой гаһынан туттабыт биһи. Холобура бу аһылык кутуллунна, уонна манна киирдэҕинэ, холобура пищевой гаһынан обработкалыыр сразу же уонна вакуумнанар. Ол иһин срога хэттэ күҥҥэ дылы тулуһар холобура. Оны били атын ас курдук крышката инхоох биһиэммит полностью холобура стерильнай. Ким туох даҕаны кир даҕаны туох даҕаны киирбэт полностью били вакуумнаан кэбиһэр. Ол иһин срогун өр даҕаны тутулар уонна бу били көстүүтэ көрүҥэ даҕаны уонна по безопасности лаппа үчүгэй. Фондаттан үп харчыламмыт биһиги бу балык эт бөҕөтө тыласпыппыт. Холобура бу иҥин араас куурусса, говядина, ынах этэ, сылгы этэ, свинина им бөҕөтө атыылаһаммыт бу абырана хантынчабыт. Ону таһынан биһиги банкетнай заллаахпыт. Производствобыт үлэлииригэр биһиги фондаттан көмө ыламмыт наһаа үөрэ көтөһүччэбит. Холобура, хаҥа хаҕалыыр урбаанньыттарга аҕыйах бырыһыан ставкаҕа холобура инник туох баара наһаа үчүгэй, наһаа көмө буолар биһиэхэ. Ол иһин хаҥа хаҕалыыр предпринимателлэргэ, урбааннарга үөрэ-көтө холобура туттун, туһанын диэммит этэбит. Онтон бу соторутааҕыта сэтинньи Хүрбэх сыс күнүгэр Санкт-Петербург куоракка Хүрбэ төрдүс бүтүн Россиятааҕы национальнай конференцияҕа Урбаан сайдыытын пуондата бастыҥ таһаарыылаах үлэлэрин иһин үс улахан наҕарааданы туттулар. Ол курдук орто уонна дьоҕус урбаан сайдыытын өйөөһүнүн иһин ырыынак лидерэ, бастыҥ дьоҕус уонна орто урбаан инновационнай бородууктата уонна креативнай индустрия диэн номинацияларга бастаатылар. Маны тэҥэ Урбаан федеральнай корпорацията «Прорыв года. Новатор масштаб» диэн наҕараадалары пуонда директорыгар Петр Максимовка туттардылар. Бу курдук Бүтүн Россиятааҕы Саха сирин урбааны сайыннарыы пуондатын 5 сыллаах үлэтин түмүгүн үрдүктүк сыаналаатылар. Инникитин да республикабыт урбааннарын сайдыытыгар инникилээх олук, кэскиллээх тирэх буолуоҕа.